Dari Sumargo sampe samua. Tinggal Master Kombize belum. Iya, iya, betul, betul, iya. Kage dapa oto ini. Ah, oke, oke, siap, insya Allah. Jadi nanti akan kita kasih kaos, begitu juga dengan tanda tangan dari para pendukung artis di Putri Keke. Sebentar kita akan mainkan, nanti teman-teman wartawan juga sudah ada, sudah standby. Kita hanya menunggu rekan dari artis yang lainnya, dari Jiro dan Mongol. Jadi ini film judulnya Uti deng Keke, kalau Tuhan izinkan, eksekutif produser bilang Oktober harus tayang di XXI, segera. Begitu ya? Amin. Jal, baru makan nih. Jadi kita akan tunggu itu. Dan sudah ada pendukung-pendukung yang lainnya, ada siapa itu, Cinta ya, kalau nggak salah namanya. Ya, Cinta. Ada Lana Victoria, itu adalah Maria kecil, hasil dari seleksi 30 sekolah se-Manado, Minahasa, dan Minahasa Tenggara sampai ke Bitung. Kita mendapatkan satu peran Keke kecil yang sudah bisa berakting, beradu akting dengan Mongol Stress. Film ini dikemas benar-benar asli versi torang, untuk torang, gaya torang. Jadi tidak ada yang lebih, tidak ada yang kurangi. Apalagi Tante Lala mau meluncur ini selesai. Kage depe produser dia marah-marah semua ya. Gitu. Jadi semua nanti berhak mendapatkan gift dari kita, baju. Begitu ada pertanyaan dari kami, kita kasih. Langsung tanda tangan dengan Tante Lala, langsung ada Mongol Stress, langsung ada Jiro, dan juga nanti ada Lana Victoria. Dan juga pendukung acara yang lainnya. Iya, so, terima kasih. Standby, kita akan menunggu kehadiran, ada asisten. Yanti, hai dulu, Yanti. Untuk sementara, artis-artis yang sudah tercatat yang menjadi pendukung, Dorang tanya pa Lana, Tante Lala asisten, wah. Yang kedua memang pemain film dan juga sinetron. Kemudian juga ada Vanita Kusuma. Nah, ini dia adalah merupakan salah satu putri utusan Sulawesi Utara untuk Putri Pariwisata. Kemudian juga mereka adalah pemain film juga, pemain sinetron juga. Halo, Tante Lala, live juga ya. Semua mulai lagi ya. Oke, siap. Dan kemudian tentunya banyak juga pemain lokal yang kita ambil karena berbahasa Manado. Jadi film ini berbahasa Manado. Jadi tunggu juga kehadiran. Oke, tolong diperhatikan nanti ada press con, nanti ada beberapa pertanyaan dari rekan-rekan artis. Siapa tahu Mongol lagi betul-betul stres, kong kage dia kasih apa, ne? Oke, itu saja dulu untuk sementara ini. Silakan, DJ. Jal, bae-bae, Mongol mo dapa lia pa ngana, kong dia mo jatuh cinta. Hah? Jal? M bisa? M, iya. Coba aja. M, M. M, toh? Ini jo. Kalau XL su basar, kemana? Besar sekali. Oh, su besar sekali, hilang. Kong cuma ngana mo dapa orang, kan? Yang mo main film ini sapa? Ella atau Tata? Kenapa kayaknya nyanda, tapi dorang dapa. Yang pas dapa ada bawa. Eh, jangan dulu ba ambe makanan ni, kalau dong so kase, bilang torang musti. Eh, ya, halo, sayang. Oh. Di sini berapa orang? Empat, eh, lima, lima. Lempar di sana katu. Jalan apa, Dek? Halo, guys. Nggak apa-apa, kita lelah. Ini nggak apa-apa, sayang. Sudah, sudah, 245. Rica, kan? Rica, sayang. Sambal terasi, sayang. Saya sambal apa ini ya? Saya kira sambal terasi. Sambal terasi. Apa jadi? Ya, karena memang katu ada di Roa tuh, jadi mesti pake depe sambal, dang. Oh. Sambal Roa, kan? Sambal Roa. Ada ikan mana? Kong mama dang. Mama. Rika tuh minta tolong, minta akang Rica ada di komen. Oh iya, oke. Biar dia, biar. Rica. Ya, biar. Biar dong. Biar jo, sama-sama dong so taru. Dorang so taru. Iya, biar jo. Biar jo, prong jo di situ, ada Ijal. Nanti menjadi yang makan. Mana nak makan kok, nanti menjadi yang makan kok. Semua tahu, ah, makan ini. Hah? Cepat masuk. Rizal da story, Rizal da story. Mau tahu ah, makan? Mana? Kamu tahu ah, cepat makan ini atau belum? Eh, torang so mo makan atau lagi mo tunggu? Dimakan justru dulu, no. Tanya kok. Jangan tanya kok. Eh, iya, tanya dulu. Masa terus di ko makan kong? Iya, kagak ada panggilan. Kalau mau tahu ah, cepat makan. Kalau cuma tahu. Jal sini kwa, jal story-story kwa pa Kak Ella deng Mami. Eh, kagak ngerti. Nyanda, oh ya. Oh, nyanda. Ya, Tata ini asal orang ada di Kotamobagu, biar nyanda. Nggak usah tako katu, Ijal. Dia jaga Pak Uni. Orang-orang nyanda ada HP. Oh, kamu tahu ah, makan. Bismillah. Eh, mau cuci tangan gimana? Mau cuci kaki. Eh, Nehi, mau cuci tangan. Kita kok pake barang mas tuh, jadi bapangke so kosong. Mau cuci tangan di mana? Kita pake barang mas. Mari mau cuci. Eh, mari jo. Mau cuci tangan nih, mau. Eh, ini dia cuci tangan. Jalan ke belakang. Mau pakai baju kan enggak? Nanti. Gua mau kasih nanti. Oh iya, boleh. Mau, mau. Boleh, boleh. Ya, selamat datang buat Mongol Stress. Sampai sohib satu ini. Wow. So dia tuh stres betul. Tante Lala sana Mongol. Akhirnya. Coba ngibari Tante Lala. Ya, kepada Mister Mongol. Coba, iya. Oke, iya. Sudah dong, dua semuanya itu. Mana pe anak dong, sayang? Mana? Mana suami sayang? Oh, tapi suami kasiang lagi ada ke Gorontalo. Sudah ada sana. Oke. Nanti sebentar lagi kita akan melakukan press con. Jadi, sebaiknya rekan artis dan juga para pengiring juga boleh pakai, ya, sekalian. Itu coba jalan sendiri di bawah mujair. Dia mau kasih quote pa torang. Oh, iyo. Tahu, eh, Nehi. Tahu aja pa sampe kamari. Dia mau kasih. Torang ampa. Iyo, ampa, eh, bilang ampa. Supaya torang pake kaos samua. Ada supir pribadi, asisten sama manajer. Ah, Mar. Yang pegang Manado dang, Pak. Eh, tanu bali ini, eh, baru ini era mandi, nya jaga mandi te ulah heke. Ini Mongol? Iyo. Homo dia, Ella. Eh, dia suka perempuan. Iyo. Pantas tadi kita dia cipiki-cipiki kado. Eh. Ka Mongol, iya, Tante Lala, wai selalu milikmu dulu. Eh, halo, eh, apa, eh, Mais. Abah Utu, Abah Utu. Nyanda mo manyanyi kita, kita mo syuting beso, film layar lebar Uti dan Keke dang, to. Tante Lala pe bibir dang. Eh, kita nyanda makang, eh, karena memang kita kalau malam nyanda makang. Eh, tahu abangku. Eh, ih, nyanda, biar jo, tata bagi pe mari. Dua mujair. Iya. Napa? Habis makan, Bet. Ih, Mams. Hai. Apa, sayang? Oh, oh, ada api oro. Eh, Nehi. Eh, Nehi. Oh, dorang tau kata so pangge, eh, dorang so tau kata so pangge Nehi do, eh. Ini, eh, dorang nda mo pake baju, eh? Boleh, mo kase, boleh. Boleh. Iya. Ntar babilang. Ada, iya, tambah. Ini, eh, XXL, sudah. XL deng L. Boleh, ada. Ada kenalan. Ada karong. Rijal. Mami tanya karong. Karong cabo jo. Mami tanya karong cabo. Mongol, mari dong makang, Mongol. Makang. Orang kasiang, orang kampung aja makannya bagini. Aduh, makang apa dong? Jam 9. Makang apa dong? Aduh, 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 aduh. Ada le. Aduh, aduh, eh. Anak-anak cewek cowok sayang? Cewek sayang. Iya, alhamdulillah. Nur Aulia Rizkyatuna. Ini kan so satu laki-laki, so pas, no? Laki-laki parampuang, mar beda kua, kua. Ini ya, jo, yang penting, iyo, yang penting so satu par, kan? Iyo. Musa, yang penting lagi mo tambah. Anak itu kita masih ingat sekali, iyo, kita di Jakarta, waktu ta pe bini se tinggal, ada ustad bilang pa kita. Bagaimana ini, Tante La cuma baku par deng Didi Roa? Pas dong ini. Didi Roa mo jadi kita pe laki dang di film itu. Pas. Kong depe orang bagini dong. Pas dua, papa bibi dua-dua. Oh iya. Belum ada dia ini. Ada ka dokter kata. Apa ada basunat? Ada cabu gigi. Periksa jenis kelamin. Kaki kong mo tatamba satu. Ada cabu gigi. Eh, lebih seru kalau torang di Sutan Raja dang ta. Aduh, puas-puas di kolam, puas-puas cemilan. Aduh. Mar tante kok mo. Dorang kan cuma nda pangge, dorang mo suka iko kalau dorang mo pangge. Sebenarnya ini ada pangge, cuman dia bilang kan banyak utang kiri kanan. Iya, kalau kita kan nda ada utang. Mama. Mari sini. Mama minta tempe, kwa. Hah? Minta tempe. Tempe banyak di pasar. Ini ikang ini so bagus-bagus. So talempar, so talempar sih. Iya, halo juga sayang. Boleh. Sini. Sini, sudah ada di mana? Oh, itu. Ini pemeran kecilnya, pemeran utama. Kali ini. Cantik. Iya, sayang, sayang. Cantik sekali dia. Iya, sama-sama. Kelak, ini tuh pemeran kecil. Iya, sayang. Dari mana ini? Dari sini, orang. Dari sini. Cantik sekali ya. Hah? Cina ya, orang Cina. Cina Manado. Bukan ya, orang lokal, orang sini. Oh. Orang memang Manado. Oh, blasteran barangkali. Bang, insya Allah besok torang start jam berapa ke sana? Nanti, kan nanti ada briefing. Oh, Tante Lala, torang atur jangan buru-buru juga nggak apa-apa. Yang penting Tante Lala besok kalau break, break dulu. Torang bilang, "Tante Lala, tanggal 3 kamari syuting." Tapi sebelum itu Tante Lala santai dulu di situ. Jadi nanti Tante Lala mau kan Nggak, lebih baik, lebih bagus. Lebih awal, ya, syuting memang lebih awal, jadi, Bang. Hitungan tuh syuting mulai tanggal 3 sampai tanggal 5, cuma 3 hari kok. Jadi Tante Lala datang tanggal 3, Bang. Nanti torang kasih tahu, torang kasih tahu. Ini tanggal berapa ini? 1 baru, tenang. Tanggal 1. Masih boleh ba-live, eh? Wah, mantap. Sudah. Tante Lala ada yang mau foto, Tante Lala? Ah, iya, oh, iya, sama. Dari telepon. Oh, kasih. Kepada seluruh pengunjung Clean Food, selamat menikmati hidangan yang telah Anda pesan. Kram Tante Lala badiri dulu, badiri. Iyo, sayang. So bagitu, kalau nyanda mo layani orang bilang sombong. Ada babi versi Medan, ada lapo, saroha, buru aha yang punya ini. Ada tadi kita so coto Makassar. Bepang, bepang. Di ujung ada Crispy JS, ada Medan 99, tambah satu jadi 100. Ya. Ada camu-camu. Yang penting jangan lupa bayar. Memang pas kita bilang tadi sudah selamat makan, semua campur gitu. Mongol, mongol, mongol stres. Selamat makan buat Tante Lala yang kecantikannya tak seberapa. Kurang. Karangasem. Sohib ini kasihan, ta lia di jalan lain, dapa lia rupa kurus, pas datang kamari kayak mau sobat. Pokoknya buat Tante Lala deng anak cewek yang baru lahir, sehat-sehat selalu. Amin, amin, amin. Terus menjadi anak yang berbakti, yang membanggakan keluarga. Pokoknya bilang pa suami, anak cewek deng anak cowok beda sayang biaya hidup. Anak cowok 3 bulan sekali ngana beli sepatu, dia sanang, mar anak cewek dia lia bando, kos kaki, samua dia tunjung beli. So bagitu. Tante Lala, satu yang kita nggak pernah lupa dari Tante Lala. Apa? Itu krim for kile-kile dia pake di muka. Iya. Aduh, Bapak di sorga, for kile-kile dia tambah di muka. Pokoknya buat yang di atas, selamat menikmati. Kalau masih mau coba makan, versi lain ada Dapur Benjo, ada Kios Singkawang 88. Tambah 22 le jadi 100. Berarti ini mi Medan 99 deng Singkawang 88 anak basodara. Itu yang spesial babi panggang. Ada Dapur Mungil, Madem Cafe, Fuwa Express. Iya, makan, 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 jangan kau mati lah, nanti bilang kita yang bese. Selamat datang buat Ko Hartono bersama rombongan dari Jakarta yang Gaga ini krim for kile-kile motor bus. Marga Gonang, Tante La, minggir dong, ganggu pemandangan. Selamat datang juga buat teman-teman wartawan yang sangat luar biasa yang sudah hadir pada malam hari ini. Selamat datang, sudah, terima kasih so datang menerima undangan dari Gema Production. Selamat datang buat Lana, deng depe mama, buat tim-tim yang lain. Yang lain masih di perjalanan dari Gorontalo, dorang masih ada di Kotamobagu. Nyanda katu so sampe. Halo, yang dari Buteng. Halo, Tante Lala, ni hao ma. Kita cuma itu tapi tahu bahasa Mandarin. Eh, Mongol, ada orang tanya bisa diundang ke Donggala nggak? Donggala, boleh, sayang. Kan dia ko papa. Di ujung-ujung kita nggak baca depe itu. Ada The Sunset, ada Rusuba Ko Petrus. Inilah yang membuat orang bingung, ini sebenarnya Simon Petrus orang Cina apa orang Yahudi? Karena di Manado jadi Ko. Ko Petrus. Berarti kasihan jangan-jangan ada setengah Cina, mar di Alkitab ta da baca dia rupa baitang no, berarti sama deng kita. Cina sanger. Buat yang di atas, ya ampun, hai, ni hao ma, ni homo, ada di sini. Ada yang homo. Aduh, torang masih ada tunggu torang pe brother Didi Roa dalam perjalanan. Pesen makang jo, jangan lupa sini murah, serius. Pertama di Manado nasi campur Singkawang. Kita pernah ke Singkawang so tujuh kali. Luar biasa depe kota. Bahasa yang digunakan bahasa Indonesia, setelah itu bahasa Nanti nak makang. Ini mau makang mujair atau ta mo pesan lain? Ko Petrus. Babi jo babi. Oke, so datang ta punya? Bepang. So makang, jangan lupa berdoa. Inilah Pok Saroha yang punya orang Medan, Medan, marga Aha. Oh, ya. Iya. Karena di Jakarta banyak Lapo Tondonta, apa namanya, babi panggang Karo, itu juga lapo. Ada Dapur Benjo khas Jawa Timur. Buat teman-teman media, mungkin kalau mau makan, so boleh makan. Di bungkus. Ini apa ngana kira ini ibadah kolo? Kalau lama di masing kan ja babungkus ngoni. Iya. Eh, Cifoni. Eh, Epi apa Foni? Oh, Cifoni cantik kade, tapi saudara, mar masih bangka. Iya, sama kemarin. Kibar. Tante ada pake skincare apa pe glowing? Ada, cuma ada pake iPhone 13 Pro Max, sayang. Nyanda, nda pernah pake krim, Tante Lala, walaupun jaga endorse dorang punya, Tante Lala nda pake krim. Mak, lu ngana makan apa, Mak? Nyanda, kita kalau malam nda makang, no. Biasa, diet. Diet. Malam nda makan, diet. Mati dong. Iya, no. Tapi kalau di kuah boleh bage deng tangan, langsung bage deng tangan. Bage deng kaki jo. Isap jari. Ya, mudung situ deh tuh, Bun. Bae batulang saya itu, tapi jari. Ini dia perlu pakai ayam kan, orang. Aduh, dorang ayam terus jair. Iya, aduh. Tahu deh, beda artis tuh, kang. Ke mana dang torang pe ayam? Halo, Talala, ayam. Itu dang ayam, ada kalau ayam. Di meja-meja kosong, ada taruh tadi. Oh, boleh sekali, sayang. Jadi, rekan-rekan wartawan boleh makan dulu sebelum torang akan press con, ya. Nanti ada Tante Lala juga di sini, Bibi Roa OTW. Kasiang itu dari dokter di sini. Kemudian ada Bromo Stress. Sisanya dorang masih berjuang dari arah Kota Bangun kemari. Anyway, sekali lagi film ini memang asli film for torang, untuk torang, deng torang keluarga, deng torang-torang semua. Dan ceritanya pun menarik karena mengangkat drama keluarga. Di mana nanti, keluarga kecil itu adalah Victoria di situ, yang akan berperan berhadapan dengan Mongol. Mereka berdua adalah musuh dalam selimut. Jadi Mongol itu pengawalnya, Lana atau Maria kecil ini adalah, Keke kecil ya, Keke kecil ini adalah musuhnya dengan Mongol. Nah, dong dua di situ. Kemarin mereka so syuting di Gorontalo. Lama sih juga, berapa musim juga? Sama kan sama-sama juga. Sama-sama. Deng Tante Lala Marjo. Tante Lala ini jago manyanyi, jangan salah. Sudah jago itu. Termasuk tuh keluarga Tante Lala sudah datang. Kong, terima kasih buat Mongol Energy yang sudah datang. Tentunya Pak Hartono dan kawan-kawan juga, terima kasih. Dan Pak Pendeta juga sudah datang, terima kasih. Kita sebentar lagi, nanti sebentar kita makan dulu kok. Nanti sebelum kita menuju ke acara yang serius, isi dulu perut biar aman. Oke, silakan, buat tim yang untuk itu, tim wartawan, ya kita langsung makan ya kawan. Langsung makan saja, ya. Cari dengan Mongol boleh, asik kok, Mongol aman kok. Hari ini dia steril, Mongol steril hari ini. So steril dia, tenang dia. Bebe dan dia gigit Mongol. Nah, kebetulan Ko Hartono, teman-teman wartawan sudah sesuai dengan janjinya dari Kompas TV, ada dari gengnya MNC Group, juga ada dari Tribun, ada dari Jawa Pos Group, Kawan TV, ada beritamanado.com, ada detik.com, dan juga ada dari Manadones. Manadones ini adalah yang hadir adalah Bu Grace, mantan atlet lari. Saudara-saudara, beralih jadi wartawan. Kalau kita selengkapi semua, ada Cici, beritamanado.com, Pixel juga sudah ada, Yongke dari Kompas TV, thank you. Jal mo tambah. Subang, MG, kemudian nasi goreng. Banyak lagi teman-teman wartawan yang sudah ada di sini. Ih, Jal, nasi goreng. Bibi Roa sudah mendekat. Oh, ya Allah. Aduh, aduh. Halo. Tunggu. Kenapa dia di luar? Sapa itu, Didi Roa? Didi Roa. Iya. Kamarjo mana sana? Kamarjo setang, eh, kamarjo setang. Napa ni ayam ta so mo lempar pa ngana, jadi ngana cus OTW kamari, eh. Kita ngana pe bini, ngana musti ceke apa? Capat jo datang. cari di Manado Point. Tahu kepala sana. Makan pakai kaki. Dia mau duduk di situ apa kata? Apaan, apaan? Saya kalau bisa baru di sini, nggak bisa. Tante Lala, Utrasari habis, mau ganti apa? Jus avocado, semua. Jadi tiga-tiganya. Tapi ada es teler, kan? Ada es jeruk keras. Eh, es teler. Dia, biar jo yang Ya. Es teler. Es teler. Es brenebon nggak ada? Kurang ganti-ganti terus. Ada es brenebon? Kita jo itu kapala ikang. Tinggal yang kacang tanah. Johnson's Nervous Rice Lotion. Sayang. Nggak ada hotdog sih. Tante mau pesan. Mau bayar lu kalau apa? Ada. Di ujung sana tuh yang Mar, hal, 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 hal. Ya? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. 'Cause you feel. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Habis, eh? Terima kasih untuk terus mempercayai kami dengan rangkaian tawa bahagia, senyuman hangat penuh makna, isakan tangis haru biru, sampai saat kebersamaan yang selalu Apa? Kami akan selalu hadir dengan rangkaian program. Aduh, jangan kita orang yang tinggal. Dengan harga yang menjangkau dan pelayanan tulus dari hati. Terima kasih. Kami bisa selalu Tapi lumayan-lumayan. Jangan kita baroko dulu. Nda, buat biasa jo. Terus kok bukan depe ekor? Ini mau jadi kalau ada depe utuh paling coba. Aduh. Pas depe utuh tu lari bagi. Cuma ada utuh nih. Nyanda ka cuma ada depe utuh nih di suara. Kita kuat batatawa, kok bagaimana? Eh, iyo, Lala Makarena. Ih, bosan, malas lihat Tante Lala. Kenapa begitu, sayang? Kamu kan fansnya Tante Lala. Sudah keasyikan, sayang, di sini. Jadi bukannya Tante Lala nggak mau sapa-sapa kalian, toh. Soalnya di sini juga Tante Lala sudah keasyikan. Loh, kita kudu suruh manyanyi kan, tapi suara ini kan mahal. Menyanyi dangdut, kong baru bagus. Memang, kiapa kong kita penyanyi dangdut dong? Supaya Mongol bagoyang. Ah, oh, pas. Penyanyi dangdut, ta, eh, kong Tata. Kalau tidak sakit telen, tiba-tiba sakit. Mana ada penyanyi? Aduh. Ada pakai oma-omamu yang ini. Hah? Kan ini kan samua punya, dari mulai kacili sampe deng so bobou tanah. Depe film ini. Oke, baik, lanjut bareng kita supaya makan bisa siap berdua. Oke, baik. Maaf ya, cantik. Iya, sayang. Makasih. Jal. Nurjana. Jahanam. ada kontrak nyanyi. Tante Lala cuma dikontrak untuk hari malam ini cuma briefing untuk syuting.